Hello TikTok. Tassaana uagut feriartugut. Aqaguani feriarluta aallarniartugut. Atortugut makkuaqqat atorlugit vloggiliornialuttaartussaavugut. Sapinngisamik ullut tamakkiarusukkaluarpugut assigiinngitsunik misigisatsinnik. Ilaa Uma? Suu. Taava aallarnitsinniit ikkussillutaannginnuinnissarput siunertaraarput. YouTubekka ikkuttassaagut, taava uagut naatsunnguanik TikTokikkut. YouTubemi malinnaavigerusukkutsigu, Kaapa og Henni. Malinnaavigeriaannaavatsigu, ikkussaqalaarnikuuvugut pisuttuartarluta. Takusinnaavasi tassani. Ii, inerput piariikannerpoq qimannissaanut. Takullattaalussuugut. Bye. Bye.